Nyob zoo, ntawm no yog peb tus lag npua na. Peb yuav muab tua, thaum yuav txog 30 peb yuav muab tua noj. Khuv xim tshaj plaws tsis tau muag nyiaj na. Loj kawg thiab, tab sis mas tsis tshua heev. Yog tias muag nyiaj mas ntshe yuav tau ntau heev. Peb tab tom yuav muab tua. Tab tom kho tsis. Lub chaw yuav muab hlab no na. Dim lawm ntag los. Pav rau na. Tsuag tsuag khi los. Yuav muab tua, muab tso saum no es mam tua. Es twb tsis muaj tis tuav. Cog lug miv dlawg le. Tau yuav mus kawg, kuv coj tug. Tsis loj nyuam qhuav ntshav le. Los laij lawv eb paj nim vaj. Lawv tuaj ntim na. Tub tub xub tag. Khav ob tau pluav tag tag kev tag ni. Rov qab laum dua, tua tua. Tua sai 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 tua tua. Mus, kuv tseem tshuav ntau. Dlai mas dlai xwb. Keej qhab mus paj nim ua.